Елчӗк тӑрӑхӗнче пулӑшсен йӑлана кӗнӗ хӗллехи тупӑшӑвӗ иртрӗ. Фестивале районта ҫуралса ӳснӗ паллӑ ентешне, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ юристне Родион Соловьева халалласа йӗркелеҫҫӗ. Пулӑра манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин та пулчӗ. Родион Соловьева асӑнса ирттерекен фестивале Елчӗкпе Патӑрьел районӗсенче кашни ҫул ылмашса йӗркелеҫҫӗ. Унта шӑмӑршӑсемпе каҫалсем те хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхипе турнир пӑр айӗнчи пулла тытакансене вуниккӗмӗш хут пухрӗ. Тӑватӑ районти пулӑҫсем хальхинче Таяпа Энтри ялӗ ҫумӗнчи пӗвере пуҫтарӑнчӗҫ. Шӑплӑхри ухатана кӑмӑллакансен сӑмахӗпе нарӑс уйӑхӗнче пулӑсен ытларах пайӗ тарӑн ыйха путать. Урӑхла каласан вӗсем шыв тӗпӗнче хускалмасӑр тӑраҫҫӗ. Ҫапах та вӑлта йӗппи ҫумне ҫакланакан ҫав-ҫавах тупӑнать. Уйрӑмах хӗл каҫа выҫса ҫитнӗ уланкӑсем вӑрӑм туна личинкисен умӗнчен лӑпкӑн иртеймеҫҫӗ. Лекме пуҫларӗ. Уява йӗркелекенсем хӑнасене хавхалантарас тӗллевпе ҫичӗ тӗрлӗ номинаци хатӗрленӗ. Чи пысӑк тата чи пӗчӗк пулӑ тытакансене, пуринчен хӑюллӑ тата ӑнӑҫлӑ, ҫамрӑк тата чи аслӑ пулӑҫсене уйрӑм палӑртрӗҫ. Пӗрремӗш пулӑ тытаканпа пуринчен хӑвӑрт пӑр шӑтаракан валли те парне тупӑнчӗ. Тепӗр чух пулӑ тӗлне лекес тесе темиҫе шӑтӑк тума тивет. Ҫавӑнпах пуль хӑнӑхнӑ алӑсем пӑрана мӑттӑр евӗр ӗҫлеттереҫҫӗ. Шӑтармалла ӗнтӗ, шырамалла, пулни шырамалла. Пулӑсем пӗр ҫӗрте тӑвасшӑн мар пулӑсем турӑ, шырамалла, тупмалла. Кӑмӑлсем пур-ха ӗнтӗ, ӗмӗтсем пур, ҫӗнтермешкӗн тесе. Мӗнле пулать ӗнтӗ. Фестивале хутшӑнни те паха теҫҫӗ пулӑҫсем. Ҫавах та ещӗксене тултарас шухӑш пурин те пур. Кашнин хӑйӗн ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ. Ак тепӗр лекрӗ. Паян кунта вӗтӗрех лекеҫ окуньсем. Кашни пулӑҫӑн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ, пӗтӗм вӑрттӑнлӑхсӑр каласа пӗтерме ҫук. Специально илтӗм мормыш текен япала. Вӑл питӗ вӑйлӑ ӗҫӗме хускалать шыв айӗнче, пулӑсене пуҫтарать пӗр ҫӗрелле. Ахаль туртма пӑка чарӑнчӗ, ярса пыртак пӑхап, может татах пулӑсӑ пуҫтарать хӑйӗн патне. Вон, сӗме хускалаҫҫӗ Шыва ярап ҫак пӑртак кӑна нумай ямалла мар, а то пулӑсем тӑранаҫ, вара вӗсем вон ишсе ҫӳреҫҫӗ ӗнтӗ. Тӗпне анса ҫитеҫ и пулӑсем пуҫтарма пуҫлаҫ. А халь ак янӑ хыҫҫӑн вылята пуҫлап пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн. Тепӗр чух ӑнӑҫу кӗтмен ҫӗртен килет. Хулӑн пӑр ҫинче ҫуммӑн ларса тухнӑ пулӑҫсен хушшинче чи пысӑк уланкӑсене Елчӗкри Илья Бобровпа Аслӑ Елчӗкри Эдуард Немцев туртса кӑларчӗҫ. Конкурса пӗрремӗш хут килтӗм. Ку тӑрӑхалла килсе курманччӗ, ҫулла кӑна килкелнӗ. Хӗллехи ку пӗрремӗш хут пулӑ пуҫларӑм кӑҫал. Ҫынсем пӗчӗккӗ пулӑсем лекес тесе калатчӗҫ. Мана ҫакӑн пек пысӑк пулӑ лекме тивӗҫ пулчӗ. Интереслӗ. Ӑмӑрту вӗҫленсен пурте пулӑ яшкипе тата ӑшаланӑ какайпа сӑйланчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене грамотӑсемпе, асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ. Тӗп парне така пулчӗ. Ӑна тӗрлӗ ялти пулӑҫсем Владимир Арбузов, Сергей Кириллов тата Алексей Чернов тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Смирнов.